I just walk here alone. I tell myself things I go do. See me, I just walk here alone. Make it alone. I tell myself things I go do. Wey I dey do. Charlie, I'm always on the move. No be joko. If you no be money, you go. Let me I go. Mommy don cry, yo. Soon time we go fly, yo. I know say I try, yo. But the susu pon the fight, oh. She just loving my play, loving my play. She say the freakiness be the way, that be the way. Dirty water no fit stop the plan going. I tell you say this go pay, see the pay. How many times me I tell you say God dey my way, so I no free. How many times me I tell you say, hey, I meet somebody for you. Forget yourself. Friday, Saturday, Sunday, we can't fucking cash out. Make I just tell everybody this thing for Ghana. Ghana, make I tell everybody this thing for Ghana. Everybody wey dey this country, so make I tell you something. If matter dey happen, eh? Wey you po, you dey see say the matter dey go, the matter dey go. I no dey talk. Anytime I can't talk, then be Shatta Wale be bad person. Everybody go go jail. People go go jail for me, for me my matter. Anybody wey go try me. If you both feel say if somebody do something, I go take gun or I go go take knife or I go call boys make they come beat you. I stop that nonsense. I stop that nonsense. People go go jail because it's getting too much in this stupid country. You know how many big men dey Ghana wey dey love me? Kwasia. Somebody dey, people dey fit come radio. Then they fit talk my matter. Then my fans vex. Then they relax. I no wan even talk about them because I feel say, ah, but what kind of idea be this? Nobody dey talk. Nobody dey talk. If the people dey talk about me, nobody dey talk. When I can't talk, then somebody, hey, me, I wan make money. Me, as I come here, I wan make money. Me, I make serious with my work. If your artist no make serious with him work, I no mind. But me, I make serious with my work. I fucking make serious with my work. So if you don't want to understand me, get the fuck out of here. I don't want to see you. I don't even need you. I make serious with my work. But yeah, who don dey there? They go interview, they go interview, they do things. Nobody fit tell am say stop. Stop. I be your God and I be your Satan. Stop. Stop. God try Shatta Wale over Agbo career. Stop. Stop. They do am. If you say what? Hey, bad man, the way I dey speak to God, eh, none of you have idea. The way me I dey talk to God, none of you have idea. So anybody wey you wan do like, make you people dey your radio stations and your blogging and your nonsense things. Wey keep this for me, make I no dey get opportunity for my music and just move on my peaceful way. We all no have peace. Because the moment anybody try call my name again, then that be defamation for me. And I no go go anywhere. Right? No police station, no court. Make you understand. What kind of nonsense be this? What kind of nonsense country be this? Before Shatta Wale go come talk, I dey Ghana, somebody come talk, and Shatta Wale will die, and they will shoot him after his birthday. Nobody care. Nobody care. But as I talk, say they shoot me. That's when people start caring. Kwasia, mo pɛ yie, mo pɛ yie deɛ mo mpɛ mo busuafoɔ. Mo pɛ yie deɛ mo mpɛ mo busuafoɔ. 'Cause me deɛ me need time. Me need time, sir. Mo pɛ yie a mo mpɛ mo busuafoɔ. Anytime matter go out, then everybody keep quiet. Everybody keep quiet. Shatta deɛ, Shatta deɛ, Shatta deɛ. Charlie, yeah, make I tell you something. Me, I be something. Me, I be something. Me, I be something else. Me, I'm something. Don't see me like that. The moment you see me like that, you get am like that. Don't see me like that. Else. I be something. Maybe you are normal. You are a normal human being. I am abnormal. Me, I be abnormal. Don't see me like that. Don't play with me like that. As I come dey do music. I wan make money. If you people start compare me to this person, this person, this person, this person, so that it sound like, yo, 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 but what be that? What be that? They born me come give you people? When people dey as industry people, make I hear say somebody dey talk my matter anywhere again. You go go inside. Make you take learn sense. You go go inside. Kwakesi, wake up, oh, Kwakesi, wake up. Fight for your right. I dey tell you something. You see? Wake up and fight for your right. Kwa. I dey tell you something. You my school puppy for school. You my senior for school. You understand me? People dey fuck up for this country and they have to get what they deserve. You understand? Bulldog, you dey there, dey go radio, dey go radio, dey go radio, dey go radio. Nobody even advise. Nobody even call am. Tell am, hey, my friend, my friend, my friend, what you are doing, just be careful. Just be careful of what you are doing, because it shatter. But me, I no care. Oh. Me, I no care. So far as I dey move with friend, wey friend wan show me wicked, I go show am wicked. If friend respect me, I go respect am. If friend smile with me, I go smile. If friend frown, I go frown. And me, my frown, e no be like your frown. Play song for them, make they understand something. 10 million lashes, but I no cry. 10 years burial, but I no die. Take what's rightfully mine. Take what's rightfully mine. But that aside, you no know me, you for Google. I say this head bigger than Duku. Stubborn Academy, we like to shoot too. One bullet, I say, Chale, e go make you poo poo. On a bicycle, so take your trailer. And I be famous like Marley and the Wailers. I no dey kiss ass, fuck all your favors. Nobody bigger than God, Jehovah. Hey, you no go fit show me nothing. Bring horse, I go bring my tortoise. On God, me I promise. People no listen my songs, eh? If you say I come here wey I can't sing the song wey people dey sing some, eh? Every time they sing be on God. Wait, say what? Eh. 20 million years, you no fit stop me. I am the news, and I'll make you keep talking. How many years you want to block me? I'm like the air, you no fit catch me. This fucking beat me, I play am. Make I take fuck up some sellouts. They be hungry, brings me, I say am. I dey Ghana, come fight me here now. So you know the sister people love me. You know sister I dey live in luxury. We know all of you, you be hungry for this in pussies. What you want show me? What you want show Shatta Wale? No, no, what you want show me? You dey work hard pass me. You be hard worker pass me. Your mother. This teeth you see, you need brushing. This teeth. Sabotage, then try sabotage. I no be your puppy. Don't give me God. Agenda. Everyday agenda. But listen, 4K dollar for just fucking. No be hustlers. Change your mattress. Send who you want, send. I go butcher them. Check my records. Me, I no dey lose. I no be industry. Fuck you. Fuck you. I say fuck your games. You no go fit show me nothing. Bring horse. Eh? Eh. Make I tell you, if matter happen for Ghana, anybody wey go talk my matter anyhow, God go deal with you. Anybody wey go talk my matter anyhow, God go deal with you. Because I no dey just understand. I no dey just understand why when matter dey go on, then everybody shut up. When matter dey go on, then everybody say shut up. No, no, if Shatta can't talk, no, that ten problem. I like this thing. And we will get to the bottom of this thing. I like this thing. And we will get to the bottom of this thing. What the fuck? How you body see me? See, I can't play, like I can't do like artists. I can't work, my guy, I can't work. I can't work. If you can't take me as an artist, fuck you. If you can't take me the way I dey as an artist, fuck you. Because I can't be like any other artist. I'm myself. I'm being my fucking self. Who tell you say artists get formula? So go and find your formula. But I'm being my fucking self. What I want you to do for me is what I ask you to do for me. You can't do it for me, I move to the next level. What the fuck? That thing wey people dey do for Ghana, if matter dey happen, you people no dey advise the people. This is a warning to everybody wey dey call himself that fucking foolish industry player for there. Wey every time you people wan go talk my matter, you people wan go talk my matter, you people wan go talk my matter. It's a lesson to all of you. Make people start learn. If you dey want Shatta Wale, the people dey love grandmothers, grandfathers, kiddies, everybody. For everywhere. For everywhere. So if you dey there, wey you feel say me Shatta Wale a fool, so I go go take gun, I go go take knife, or I go go fight somebody. You a fool. You a fool. Because I don't have that time. I don't fucking have that time. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Say every day then Shatta Wale, every day Shatta Wale, every day Shatta Wale. Hey, every day Shatta Wale, every day Shatta Wale. We will get to the bottom of this thing. And most of you will see that the people you dey follow, then they no dey show you road. Me, wey I go show you poor road. You have to learn, believe in God, and be yourself. Because most of you here don't know yourselves. Most of you even don't know why you even dey the world. So when something happen, you just want to also talk something. I dey see some foolish comment somebody can write say, Shatta, the thing dey do. Kwasia, as somebody dey do, you tell am say make e stop. Sometimes don't do like you wan go fight somebody, you wan go, you get macho, you wan go fight somebody. The person, what he plan, maybe no be macho. No be macho. No be macho. I dey tell you, post something. Stay safe and be yourself. All those who support Shatta Wale, keep supporting Shatta Wale. All those who fucking don't want to support Shatta Wale, be in your miserable pains and live your miserable lives and live our lives for us. Because we want to survive. That is what I brought into the nation. Survival movement for life. Fuck you.